Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata dihita, nagabe turpuk jamita, ima sian barita nauli nasinurat nisi Mateus, bidualu ayat 5 tolhas tu ayat 10 tolu. Hujahau madihita tapayuti matakas. Dungi bongot ma Jesus tu ta Kapernaum. Jadi Roma tu jolona sada iduk ni soldadu mangelek-elek ibana. Nin nama. Ali Tuhan. Sai pehak do na posokku di jabuku. Nasario do ibana. Macai bernit diahap. Dungi nina Jesus ma madok ibana. Rope au pamalum sahitna. Dungi didok iduk ni soldadui mamangalusi. Ali Tuhan, na urang tamadu au tung degeommu jabuku. Dok mahata si sadok, asa hipas na posoki. Ay gariau, jolma na nirajaan, na mga rajai soldadu. Molo hudok, tu nasada, tu sadui maho, lao do ibana. Ia tu nasada, tuon maho, barodo ibana. Jala ia hudok tu na posokku om mabain, jadi ido dibahen. Jadi longang marohani Jesus ubegisa gabe didok mamadok akan namang yuton ibana. Si tutudo na hudokon tuhamu, gari dihalak Israel, dang jupangau hapor siaw na songoni. Alai hudok matuhamu, torop do na rosogot sian purba dohot sian pastina gabedongan sa panganan ni si Abraham dohot si Ishak dohot si Jacob di harajaon banua gijangi. Alai anggo aka anak ni harajaon ni hian si pabaliod doi sogot tu naholom maripotipot. Disima masa angguk-angguk dohot na patungoripon. Los didok Jesus mamadok iduk ni soldadui. Lau maho jupakoma hobar tu hapor siomi. Jadi hipas mana posonai dina sangobasi. Ido yanggo sahat ni turpuki. Hamo kadongan nahi naholongan di bagasan Kristus Jesus. Ya dorahita mabigi goar nion anjisi gongsi bojaksiu. Ya do tahe. Ala dang boja da boja siudo da molo boja asing deh. Ya do tahe tabigi narohaku molo hudok ini adalah nama lahirnya tapi sebenarnya namanya adalah Bunda Teresa. Oh, ngadapok biate. Jadi ahado naboita putihi di pardalanan ni Bunda Teresa. Di pardalanan ni ngoluna di patupa ibana do ulaon parasin rohaon. Di urupi ibana do akan nasusa. Naso mardiha-diha. Di urupi ibana do jala ditangyakon ibana do akan namar sakit. Artinya di ulaon ibana do ulaon naniojar sian holong ni roha. Ido naboy idaota los di ulaon ibanai dang mardikan. Isarana Bunda Teresa holan lao manangyakon manang mangurupi itap ni punguan sile sabungan daw. Ala bursinurati ibat tongkan manang na itap ni punguan purba ala buru purba umakku contohna daw. Alai dang mardika pabahinan na. Molo di sonarion agak beda dua teh amanginang. Taida ma molo marpesta namora amplop nasian naroi na manupahi pe nang pe pogos ibana di usahon ibana dosa tibo-tibo na. Dan kita alai molo dong na marpesta na pogos ba molo 50.000 ngapati bohui di ibana inamu saya di rowana. Ima di partikianon alai dang di Cibubur Raya teh. Saya dauma akapangalaho si songoni. Artina ima ada satu sosok yang boleh kita acungkan jempol dalam perbuatan baik nani horhon ni holong somardikan
pangulona. Nang diturbu kope taida doi ima marhite sada iduk soldadu nina. Kepala prajurit, letnan manang perwira. Di ulau ni bana doi tu sahalak na posona. Molo didok tu sahalak na posona boy doon bermakna budak, pembantunya, pekerjanya. Jala molo didok na posona molo digali ibana boy do mapakorosongonon. Bahwa kehidupannya itu seperti barang yang tidak berharga lagi. Molo ngasahat sahalak na posonai tu Tuhan na dang boy be ibana bergerak bebas. Hosana pe nga dipeop Tuhan na. Jadi dia tidak punya hak yang bebas. Artinya ada kedudukan antara yang tinggi dan yang rendah. Alai aha mana masa diturbukon. Di har-hari do aka pembatas namandok namora dengan naholan namora. Namora holan mangurupi namora, yang guna pogus holan na pogusima dongan na manang mangurupi rap na pogus. Di hari-hari ibana do akan nama bahen batasan-batasan atau gap. Amana tayo dari turbukon. Dung di bege iduk ni soldadui nanong masa mapamalupon Jesus di akahuta laos di dapoton ibana mai dido ibana ma tutuhan Yesus dumpa jupang ali Tuhan sahalak na posok kunwaing peak dijabuk kuninna. Kita bisa bayangkan namanginang betapa mulianya hatinya seorang yang berjabatan dia mau membawa langsung di dalam doa supaya Yesus itu mau menyembuhkan seorang yang dianggap tidak berharga. Di kalangan Yahudi yang mungkin ini sangat jarang terjadi, jala molo tasulikiti muse ise do iduk ni soldaduon imana tang mangiuton Yesus gari ada halak jauh di mandok halak kafir di mana. Tapi dia dengan penuh keimanannya dia tidak membawa bahwa saya ini orang Kristen maka saya harus ke Tuhan saya. Sedangkan orang Kristen saja kadang mau lupa berdoa ketika dia sakit. Ikon jumolo do dilului mana di Google cara menyembuhkan asam lambung torinda dotong Google dotong Tuhan na olo do si patah silap. Dilului mana cara untuk menyembuhkan panu inna kan dilului doi alai lupa ibana martangi yang tutuhan ubay ni ido dilului mator second opinion tapi dia lupa untuk memprioritaskan Tuhan adalah sebagai dokter di atas segala dokter. Alai yang go iduk ni soldaduon didapoto ma Jesus nang topet bongot tu Kapernaum laos mangilik-ilik ibana. Molo martangia kita ulo si patahira tarhira na tapak sahon nate tutuan Yesus. Ali Tuhan ikon malum luau. Ala na ikon marjami tau marsugo di partangangan. Contoh na mo lepas ibahian na marsahiti. Ikon malum Tuhan. Patudu huasom nina. Tohodo. Neng patuduan ni Yesus si huaso. Alay di bagasan elek-elek manang sian haporsyon na si tong do hita mangido. Atau hanya sebatas iya itu hanya formalitas karena saya Kristen, saya meminta kepada Tuhan saya di dalam doa, tapi imannya kosong. Maka najujuk tabigi halak namar tangiang di rumah sakit mananya ko namar sait ngajujuk tabigi. Dung saya mana si buat tangiang dipitui do bebana hira naneng mati do berengon. Torinda kan? Api baru ibana mananyakon. Ikan contoh-contoh na biasa tabida. Bahkan di jabunisa sahala kita martangiang. Mungkin kita salah satu pelakunya, mungkin juga tidak. Alai tadukma hapur siau do pabur haton sasahalak lau mangilik tu Tuhan asa Roma dapoton imana poso ni sahalak iduk ni soldadu marsahita hado tahe na poso ni iduk di soldadui sario nate adu sarionon dang sariawan nate sario do lumpuh tidak bisa bergerak sama sekali. Jadi molo isarana adong na marsai songoni mabo diri na pedang boy be. Boy di baik kok kamu molo halak marsai bertahun-tahun di halak jauh di pitoridok ko dialani dosa mu doi. Torin na kan? Imana sodong pakirimonna bahwa setiap orang ya sakit ya harus disembuhkan dengan cara apa? Meminta kepada Tuhan. Idona diulahon. Ahamadido iduk ni soldadui. Didokma di bagasan ayat walu. Ali Tuhan. Nah orang tama doau
tung degiom mujabuku ninna. Dia menganggap bahwa dia tidak layak padahal posisinya itu begitu tinggi. Ia menganggap bahwa dia tidak ada siapa-siapa ini sebenarnya. Tidak ada apa-apanya saya. Jadi idonian namasa di tongah-tongah ni parnguluata. Alai gudang dope namasa di tongah-tongah ni parnguluata. Songon hata naman dok. Si togu na jongjong. Si tujang na gadap. Tatu si do pangatusyon yon. Molo nga jongjong ibana. Nga boy ibana serdiri mardalan. Maruwa si togu non. Yang guna gadap, nasoboy ba na mardalan, ido si tuguon, nang si tujangon. Ido niyan hata, na perlu taingot, asa unang masa niyan, si tugo na jongjong, si tujang nagadap ninna. Ubay ni ido, dibuka dosonari mindset kehidupan, bahwa orang yang kaya, yang tenar itu, sekarang membawa hambanya kepada Tuhan Yesus. Mengilik-ilik ibana dang dibon ibana hati boon na. Dang dibuan ibana jabatan na. Gari ada di do ibana do ali Tuhan na urang tama do au tung degom mujabuk kunin na. Dok mahata si sadok asa hipas na posoki. Dia percaya sakababa di do Jesus malum do. Oma nabui idota tugu do haporsyon na hape. Amang inang. Ati tunga dong sian tonga-tongata. Na difonis dokter. Bisa ada parsahiton yang mungkin tidak ada obatnya. Atau ada pun obatnya itu hanya sekedar pencegahan. Bukan untuk menyembuhkan 100%. Mulu sakka babahata di dok Yesus. Porsia hamu malum. Neko malum deh. Iman kita yang menyelamatkan. Iman kita yang menyembuhkan. Mulu martangia kita di bagasan hati dikon. Betul-betul mau merendah kepada Tuhan. Pos marohamuna. Di lehon debatado. Ganup na tahirimi molo di bagasan haporsyon na sitong hita mangido tu di bata. Alani ido dung didok muse songoni di udu tibana do. Ay gariau jolma do nahuraja ininna. Hape boy do masa molo hudok hata tu nasada tu sadui mahonin na lau do ibana. Molo hudok tusan mahonin no ro do ibana. Manang Roma kutusan torrodoi. Artinya dia punya kuasa. Tapi kuasanya itu tidak ada apa-apanya dibandingkan apa yang dilakukan Yesus. Dikijang ni ido peho. Tuaku tarira songoni mapakilalaan ni. Sahalak iduk ni soldaduon. Maka Yesus pun memperhitungkan setiap iman seseorang. Di parar debatado harorota. Tuingananon. Di parar debatado taringo tu aha ulau nadinggan natapatupa. Itu diperhitungkan Tuhan. Dan Tuhan akan memberikan apa yang layak untuk kita. Jika itu berkenan di hadapannya. Jala ala nadi ida do. Ala memang dipatidik do rohanang pikiran na. Longang matong Yesus. Kata longang ini bisa memberikan makna terheran-heran. Boy longang Yesus. Alanya hado longang. Boy do alani naparjulo amanginang. Karena memang belum tentu orang Kristen ini percaya 100% ke Tuhannya. Kok ini enggak dang manguton Yesus si bana? Alibui mana persea? So tungan non hira ede hita na mardongan, halak na punasa luangan di bana. Ido alai dang nalaho tu di pahobar 100% tu ede ya te. Naning dohono tahita dola Kristen alai hita dang dapotan. Boy do masa songoni. Hita do naro tu pertanyaan alai naso pertanyaan ini dapotan. Ala ibana nasoro pertanyaan ini mungkin lagi di parkarejuan na. Memang alani nalaho isarana dokter ibana nalau mangurupi halak naneng partus contohna. Ay na mangurupi do ibana disi. Dang holan sebatas parkarejuan na. Sotung songoni. Hita naringgas tu parkoran. HP halak naso markori dapotan. Sotung songoni. Dang naman do marsu keluar mau sian parkoran Immanuel dawat to. Dangi. Manang parkuran Maranatha daw. Alai justru mabai kita bertanggung jawab. Molo doho tau tuson ikon hu bertanggung jawab pun yang kulakukan. Harus seperti itu. Dihanguluho na diulahon. Molo so dihanguluho do na diulahon lu ngadoy bana. Dia tidak akan mendapatkan apa-apa. Jadi diparar doakan nataulai ubay ni ido gari Yesus longang apalagi mahita
mamereng halak naso mangyuton Kristus ale porsio ibana gari ada di dok Jesus masih tutudu na hudokot tuhamu gari di halak Israel dan jupangau hapursio na songoninin na. Sedangkan Israel yang sudah menjadi bangsa pilihanku, dia itu tidak betul-betul marhaposan songon edeni nakin edeni wek idok nakin unang marhaposan tuarta portiwan nang pe agak-agak meper nakin di jolo-jolo nai alai kan boy do selamat au molodong de parkur agak-agak meper di jolo selamat do naing tu ujungon narak kuma ol songoni ape selamat do ala di bagasan roha melayani dengan hati akhirnya diselamatkan sampai ke ujung dang meper nasida ala ama nang pe otik tapi berpengaruh keras untuk menyokong ibu. Si ibu juga demikian menyokong si bapak. Jadi ikon saling dotong. Induk ni soldadu periko do di hosani parkarejona. Parkarejona periko di induk soldadu. Jadi memang harus saling bermitra satu sama lain. Asa tupa aka ulaon. Gudang do akan nani ida sian terpukona manginang. Kepedulian itu sangat perlu. Jadi adong masa halak ruas di HKBP Cibuburon. Ala mungkin inangon molo di ida hirana umur 20 adope ala posona pardo pahanna ala molo di sukun umurna 57 torina dotok kan jadi marcarita ma marsugo tiba kolujo do pagi-pagi bedungo ina bahasa lu jadi nang pagi-pagi dungo dinggat dungo pagi-pagi niku kan ido marbaswe diri puhala do iba marumur 20-an dang dipaluasi bahudul di inganan ni bayi sugari pinatudu KTP niba ngapi torjong-jong ada iba na hudul tornin nama artinya kepedulian orang sekarang ini sangat tipis melihat orang susah belum tentu tergerak hatinya apalagi membantu pinomat dimulai dari HKBP Cibubur mari tergeraklah hati kita berbelas kasih induk soldadu nu ngapatuduhon dang namangiton Yesus ibana alai parduli tua kahumaliangna tidak tutup mata untuk melihat hal yang kurang. Jadi lasir rohaku nari Sabtui ala dipatupa seminar di huriat tahun. Jalan namang yuton sesi parjolo pe pasti diingo deh. Jangan fokus hanya kepada knowing ninna kan hanya sekedar tahu yang baik. Alai dang diingot laho doing mangulahon. Sotung songoni hita. Taboto na dinggan alai tang taulahon. Taboto do aka kebijakan na diputuson ni punguan alai tang taulahon. Isarana mak, iko marguru da pukul walu Immanuel inna kan, hape romaon jam 10, ngamula beda. Kanido, au nakindang marguru ina Maranata, laman do tua udi, dang nalau tu Immanuel. Contohna, jadi molo kesepakatan nang tau buat, iko tau lau dotong. Asa dapotan parjabar kita, songoninang ditiki dido guru kor diwek, marguru hita da, apalagi guru kor niwekon nga lansia, asiro hamuno punge. Inang, ikon adong doroha sugari iba guru dang romuri niba sogo doroha. Jadi iko masih pature-ture do. Kepedulian itu sangat perlu untuk membangun satu komunitas yang baik. Kan saling mendoakan. Asitanya konon lala ma asaringgas ma punguani ninna kan dang marguna moloholan tangyakon ikon adong do parbuena. Memang mangula do toddi alai mono dijugul hodo misalna holan na juga libana torus dang libana marhamu baon buha macarana. Ya memang harus dimulai dari diri sendiri. Ubay ni ima napar pudi. Ahama na jupang ni di elek-elek ni iduk ni soldadui. Taida ma napar jolo di dokma ropeau pamalupo ni bana. Ada satu kepastian bahwa Yesus itu menyembuhkannya. Inilah kepastian yang membuat seseorang berbahagia terus berharap di dalam imannya. Dungi diuduti mamuse di dokma diturpukon dia 12 alayang go akan anak ni harajau ni hian si pabaliud do sogot tu na holom maripot-ipot ninna alaya dong sada kepastian na torop do dia risogot sen purba do sen pastina gabedongan sa panganan ni si Abraham do si Ishak do si Jakob di harajaon badua gijanginin na artinya molo didok kan dongan sa panganon rapar jabbar do di haluaon. Amanginang di tanggal 17 Agustus kita akan merayakan hari kemerdekaan negara kita. Kita bukan orang yang diperbudak lagi. Kita menjadi orang merdeka lapatan. Ikonadong do napatuduhon diri diba na memang merdeka.
Merdeka bagaimana? Merdekakan orang lain. Buat carana, molo sobui pe hepeng mula mangurupi na asing, pinomak tanya konibana. Ido memerdekakan orang lain. Molo sobui pe isarana, hepeng mula mangurupi ibana, molo maloho marede di parkoran, marguna madirim mengajari akadongammu. Itu yang memerdekakan. Jadi melalui hikmat yang diberikan Tuhan, kita dimerdekakan untuk memerdekakan orang lain dan untuk membuat orang lain sejahtera. Amin martanya kita. Jehovah di batama nami na marhabangsa di benua kijang maulian te Tuhan di pasat rohanami tuho. Dilihoko hami Tuhan hai pason nang gogo mangula akka ulon nami las di pataruho hami tu bagas jorom mangiuton partangyangan salisa minggu di ngananon. Ali Tuhan ganup hata nanaung hubigi hami utangiok kami marite jamita sadarion dohot edi puji-pujian say marguna may mapakorhom may Tuhan tuha porsyon nami asalam tang hami Tuhan lama ngadupi akan namasa jalapos rohan nami Tuhan disari hoko dongulu nami buhi hami Tuhan gabi pasu-pasu Allahu ingot tami panupahionmu diganup halak nang di diri nami di keluarga nami pinuji maguarmu mangasaon anakmu Kristus Yesus si palua kami martangya kami Tuhan. Amin.